Jisu Khristo nungbai jotono lamsoko ke paidi seng kaitoni kok hanya hai sereng layana ke tini sereng laibane ni yang wansokha Filipi chapter 2 verse 5 ni simi 8 jora jengna ni skang ang suriwana bogra kaitono no hambairo nungsungno hamjak mabai ini songnari sajlano o sungsara rohorka teibo borok munisho ngui paikya abo bai simi thagya nung kalbari kroso kosto manai tekto manai chini bagi nung thikya hani bai kaitono hambai teibo tabok jeng nini thani thangna kaitor jeng sungsaro tongsa podre pod amjok mungsok phayu podre pod jengno ni hasal klang nayo haipana kaitor nung ojorabo nung sungno tuiduldi nini yakathar bai sungno tuiduli nini thane surisan kaitor ojora wo nini kokthai no sung wansok laibana nung nini phola bai kol phaidi nei bugra Jisu bai surisan amen kepaidi jeng pore layana Filipi chapter 2 verse 5 ni chimi 8 jora ang pore nai Khristo Jisu wansokmahai no norokbo wansokthai klaio bo kaitor bai baksa engei phano bo jora bolike kaitor bai baksa engna hnei khakaya aboni slai bo sakno bukja khlaiei seleng haise eng phaisio bo borok engei phaikya hake borok haike no nukjak phaikya bo sakno borok kusus namka hake kok khnawi thina lama himna gosika kruso suda thina gosika o elemba pore mane bisingtei kaitor sungno ketalke hamari klaiteng amen kepaidi sing o omano tino srapsa wansok laine oro verse 5 sung naiken kenugo Khristo Jisu wansokmahai no norokbo wansokthai klaio English soke haini sao let this mind be in you. Let this mind be in you. Khristo ni je byKhatungJamatia nironi bo engtheng ba nironi Jisu Khristo nironi wansok mungbo bo haino engtheng Khristo Jisu wansokmahai no norokbo wansokthai klaio haine oro jengno sake Jisu Khristo ni wansok mung temabe Jisu Khristo ni byKhawo tema tong bono jeng tini sikhangke jengbo bono boni hai engei mano ge Jisu Khristo ni wansok mung bahaibo Jisu Khristo boni byKhawo kaitoni kokno khnanani bagai jeng bok tmanai complete obedient boni bykha mohai boni wansok mung mohai ang kaitor apa kaitor bai rohorjak mani bo samung no payani bagai ang boni kokno thui thangpano khnanai ke orono jeng verse 8 nugo bo sakno borok kusus namka hake kok khnawi thina lama himna gosika kok khnawi thina ni lama himna gosika ge complete obedient ke jeng omahaina bo thiyani bagai sasi kok khnawani bagai thiyani sasi gosika kaitor bo snamnaisa bo borok ngei sungsaro ongkhari phaikya sabat tamani bagai jengno phiyoknani bagai omongkha Khristoni bykha omongkha Khristoni wansokma bo Jisu Khristo siwo bo kruso thiyani bagai bsuk kosto ngno bsuk tekto ngno bo siwo phiaba bo bono gosika bo ongkha tamanai 100% borok tei bo 100% kaitor toma borok tomani borok bo borok ni bwsak nawi phaikya hani bagai tabok bo borok toman le jeng John chapter 1 verse 1 jeng tomanu in the beginning bila srishiti wo kok tongo o kok kaitor bai tongo o kok no kaitor okay jeng 14 verse 14 o ke sengdugo o kok baha ngai phaikya Jisu Khristo kaitor bo borok ni borok munisho ngai phaikya borok ni baha ngai phaikya hani bagai
Demo borok jepro जों बैबाय हजाके जों लासिनानै रोंगो बुजाके साजागोनि रोंगो अमहायनो बोखा दुखु नांनानै रोंगो अमहायनो जिसु ख्रिस्ट ब बरकनि बसाक दंमाबाय ब बुजाके ब साजागो ब हजाके ब लासि रजाके लासि वानि रोंगो अमहायनो पियाबा बेबाक ब सयै ब थैबानि गसेका तमने हमले जोंनो मोथांनि बागै फाइमानि बागै के ब जों कक बुनुगु ब थैनानि कस्ट हनै सिमा बायनो ब थैनानि सिगां क्रुस थैनानि सिगां ब गेटसे मानि हाथाइव थाङै सुरिनानै थांखा के सुरिफ्र ब माइसा आफा o kurino norsidi norma keba norsidi haipana nini musung tei engtheng borok munisho ngei bo saidong apa u khuri belai kana kosto mo khuri tamabu kroso thiani khuri hani bagai norma keba norsidi haipana nini musung tei engtheng Luke chapter 22 for Luke chapter 22 verse 42 thangayona Luke chapter 22 verse 42 chapter 22 verse 42 Luke chapter 22 verse 42 ang 42 orohaini sawo apa nung muchung khe o khurino ani oroni nordi omobo ani muchung tui ya nini muchung tui no engtheng o khurino nordi apano omo ani muchung tui ya nini muchung tui si engtheng nei jung Jisu Khristo no samane nogo okay bo paisro wine yaphari kaitoni kokno apani kokno bok because I will let this mind be in you nirogna haino wansokmung omo haino bukha engtheng nei Paul sa ngising Christian ro Jisu Kristo ni bukha haina engthai tabok seba kok khanawi man kaitoni kokno je borok kaitono kubui ke bisasawo kubui ke yap bisasawo bono kaitono yapar sogiro man ge number 2 otomabu number 2 onke kaitoni wansokmung ba kait Kristoni wansokmung ba Kristoni bekhangka jotoni sai kotoi kuk ke sakno wansogo ba sakno phunugo omo haiboni bekha haibage Jisu Kristo tomaisa ang naijakna nukjakna ni bagai phaya ang ayani bagai se ang phayo I did not come to serve but to serve others and give life for ransom nisa kasang Matthew chapter 20 verse 28 on aike okogno nuknai bo naijakna nukjakna ni bagai phaya mane seba khlaijakna ni bagai phaya buino klaio ni bagai se bo phayo nisa okay tabo let this mind be in you o wansokmung o bukha nirone thanai bo tongtheng engtheng जों no motago जों bybai se khlaijaknani musung jago bybai respect khlaijagoni musungu bybai donai bybai seba khlaijagoni musung jago phiaba Jisu Kristoni bukhatmabu जों Christian rok Jisu Kristoni hai bukha ngnani nangnai जों bynosi khlaitai byno mane netsabano mothani taku buku rokno जों khlaitai ge kaitor jungno kusugoti sanai kaitor hai Kristo hai जों kotoi engthai don't boni let this mind be in you boni wansok mahai no engtheng boni bukha hai no engtheng Jisu Kristo ni bukha hai ge जों bo hai kotoi ke engkhang ke bo जों no tisanai tabok Jisu Kristo no kaitor boni yagra bukha asok roikha bo asok jak tabok boni yagra bukha ge bono hani bagai Jisu Kristo Kolosiano bo haisao tabok ang bebag nini samangno khlaika tabok anu sung sasa khlaisidi
nisa okay bo chung sa khlaija tabok chung bkhaina bo kotoi kuk ke sakno motharogo chung kotoi kuk ko Jisu Khristo wansokmahai Jisu Khristo ni bkha hai chung unkhangke chungbo tisajaknai chuni chung sasawo chung tisajaknai Paul chung nugo Paul sakno belai tola khlaima bai kaitor bono busuk samango phnangka bokhai ni sawo porinyamino 1 Corinthians chapter 15 verse 9 ot maisa ang omoni bisingo apostol ni bisingo joto ni sai chikongkuk joto ni sai kotoi kuk omoni bisingo apostol ni bisingo joto ni sai na angkusukuk aga uloke tamaisa Ephesians chapter 3 verse 8 ong ke tamaisa pu ka arong ke hai ni sawo omoni Christian ni bisingo sana kaito ni busa mane Christian ni bisingo ang joto ni sai kotoi kuk puilake apostol ni bisingo ang kotoi kuk uloke Christian ni bisingo ang joto ni sai kotoi kuk Kristoni bkha Jisu Kristoni wansokmang angke hani bagino Paul no chini subrai Jisu Kristo kuchugo tisaka chini kaitor bono kuchugo tisaka bono bising tino Bible New Testament kabang kuk sujakuka Hebrew no romui lekha kangke 14ta epistle bobai sujak mani get take a shot number 3 wongke Jisu Kristo ni bkha ba Jisu Kristo ni wansok mangka kachang te koine ni bongka kachang ke tongnai hnei wansok nai te koine ne ke tongnai hnei wansok nai so chung boni jibono chung nugu boko koine ne boko kachang again chung Jisu Kristo chung no sawu Mathai chapter 11 verse 28 ni chimi 30 jora porikhang ke chung ara nuknai okay chung porlais ne mono Mathai chapter 11 verse 28 ni chimi 30 you Mathai chapter 11 verse 28 ni chimi 30 jora ang porewana poja hilik tuinai lengjak bebak borok rok ani thani phaidi ang norok no lenglau ruwane norok ani juwal tisawi baldi ani thani srungdi tamni hunke ang borok kebo kusang kobo koinini hake norok lenglawi manana ang norok no juwal runa hanmani abo helengse ang norok no poja bokna hanmani abo bo helengse okay ang orahini so ani thani srungdi ang kusang se tamni hunke ang borok bo kusang kobo koinini ani thani srungdi 이게 성 지수 그리스도니 타니 스릉타이 보트마 보 코이네 보 코이네 테 그상 제프로 성 코이네 제프로 성 그상 카이토 성노 구수고티 사나이 성노 사몽고 프낭만 모시 보 그상 하니바게 kabang ma jorabono porogrok bono jolerona naika hai podre pod bono ungklok kok salaika hai bono bo joleya o joleya boi tongma bai kaitor bono samo phanaka hani bagai nirok number chapter 12 verse 3 o naika khuluknai u jorabo mosi hai koine ne kuskrei ni samani o hawo mosi hai koine ne kuskrei boni u jorabo hani bagai mosi no kaitor ringai thani ani borok no phiok na hadi nei Egypt bo roi hoka ge boni bising tino kaitor samang klaika boni borok no phiok bani ge omo haino sung jodi koine ne kesang engkangke kaitor jungno borok rokno boni thani tobo bani jungno samango phnangana James Jacob chapter 4 verse 6 utmaisa kaitor kungsuk nei rokno kebeng koi koini ne ke tongnai rok koini ne ke tongnai rok no ke kaito maya chau ni so sungnugu the Proverbs 29 verse 23 wo tomaisa kungsuk manle borok no walai ro kungsuk ma bai borok rok walai suklai englai get Proverbs chapter 13 verse 10 wo hai ni so jepro je jagao kungsuk lai mani tongo apun kok bang lai ma tongo walai suklai bu sokphai ge jung Jisu Kristo ni wansokmahai koine ne
kesang ngai get number 4 tama Jisu Khristo ni bukhangka bo kotma kahamno pirnani tamani bagi kotma kahamno pirnani borok rokno sumsokni yakni phioknani borokno morkini yakni phioknani hani bagi जों नुगो bo o sengsaro khathang tongpro bo salsapana lengla mane lenglaya bo kok pirimang na जों tongmani nugo gapadi जों Mark chapter 1 verse 38 on alibana Mark chapter 1 verse 38 38 hake Jisu hai hinai saka 파이디 जों gini kami rogo thangana arobo ang pir thai klaio omni bagino ang phayo aboni bagino bo Galili gnangai thumnog rogo bo pirkha mutai hamya rokno bo ruklaikya ge oro जों nugo Galili rukungo Jisu Khristo boni ministry arona bo yang borok rokno tumanai hamyani harowi podre pod soidomni samang khlai je proprono borok boniro phaijak lenglama krei lengjak haipano bo boni sagri rokno tumaisa phaidi जों tei kaisa gana gini ni kami rogo thanglayana tumani bagai arobo ang pir thai klaio mane arobo bo kok pirnani kothma kahamno pirnani arobo thangmani klaio ke omoni bagai se ang phaimani o sengsaro tomani bagai Jisu Khristo sengsaro pai borok rok kha bekhas layoi bono bisasatheng aini bo phai okay omuk khlaimani bagai ne bo leng hoya bo je proprono sakthari u kok no pir ke sungbo omo haino tabok kaitor jungno kothma kahamno rokha jung tomano pir thai tabok bo chini bagai kalbar cross thika bo saltani salo thangi basaka phia bo teisa phaipinai ge jungno bo thima bai jung thangjaka te bo thima bai chini sumsokna karjaka bo thangi basama bai chini sumsokna karjak manino jung sior ungkha bo khathang ge bono jung kokpir thai ge jung boni bukha hai bo wansokmahai jung thai Matthew chapter 18 pari Matthew chapter 18 bo thangai verse 14 chapter 18 verse 14 ang poribana abo tui keno chukno hani borok ni apa bo omotui basra rokni bere khoroksana pano kamajakna musungjagia Jisu Khristo borok khoroksana pano kamathang hnei bonaya jotono kubuino siwi muthangjakthang hnei bonayo eman kotoi kuk no osengsaro jotoni se chikon kuk no bo muthangjakthang hnei nei ge sini bukha bo omo haino जों jotono muthangjakthang hnei जों wansokthai ge जों omo haikena muthang rowani muthang wani musungkha hangke जों saktarthai samang khlaithai जों surithai te seleriabui boni samangno जों khlaithai ge bo kaituni kok no khanawi sakno yaphari khana sokka tumani bagai phola muthangmani bagai binani kosto hnei siwibo bo sakno roirokha ge bo sakno koinini khlaika sakno kasang ke phunukha ge omo haikena bo je samang berjak mani kaitor ni samang no bo pairokha hani bagai bo saw John chapter 1 verse 29 no tabogle paisokha John chapter 131 1931 tabogle paisokha hai hneisho ge tomano paikya bo je samang khlaidi hni berjak mani o samang no paikya sumsok rokno morkini yakni phiyogoni sumsok no nakarani ba borok rokno muthangnani o samang no bo pairokha ge tabuk chungbo omo haino chini thani kaitor chungno Jisu Khristo chungno dagyo toma obo dagyo phola kamajak rokno phiyoknani baike sung phiyokman kothma kahamno pire ge kothma kahamno pirani bagai sung sakno koinene ke phunugwani nangnai koinene ngwani nangnai koinene ke se kaitor chini bisingti samang khlai manai
sak sijak sak kong sukjak hingke Khristo sini bising tui samang khlaimaya hani bagui जों koinene ngan nangnai kesang ngani nangnai hingke जों je samang berjak mani Jisu Khristo no samang ber mani bono जों khlaibai manai tak Paul samahai ang boni samang no khlaiba ni bagui ang sak no jeproprono discipline khai dong tuman himale ang buino kaidoni kok sapro Khristo ni kok sapro ang disqualified englang no borok ani tongmung samung nugui ang Khristo ni kok sapano borok bono khana ai maya de englang no yasak maya de englang no bono kiriwi ang sak no jeproprono discipline khai dong haini jo जोंबो अमहायनो जों kaitoni kok no khana sok bono khana sokgui sak no yapari roi manka hingke जों koinene engkha जों kesang engkha जों sak no kotoi kukken naka hingke kaitor जोंनि bising samang khlaimanana hingke जों kothoma kaham no pirei kwbangma borok no boni thani toboi phaimanana hingke asuk no tini paralyze nai jotono hambai.